Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан ҫӗршыв тӗп хулине 2 сехет те 50 минутра ҫитме пулӗ. Пулас вокзала кӗрекен ҫулсем ҫинчен чукун ҫул урлӑ хывакан каччӑсем тата проекта пурнӑҫа кӗртес тапхӑрсем пирки паян Шупашкар хула строительствин канашӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чулхулари специалистсем те хутшӑнчӗҫ. Вокзал Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫӗ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫӗ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли лапам та пӑхса хунӑ. Проект пӗтӗмпех хатӗр. Трасса ҫинчи чарӑнусем хӑйсен яланхи вырӑнне тупнӑ. Паян пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулӑн Чӑваш Енри вокзалӗ патне мӗнле ҫулсем илсе ҫитернине пӑхса тухрӗҫ. Пуҫтарӑннисем уҫӑмлатман ыйтусене хускатрӗҫ. Вӗсен йышӗнче ҫывӑхра вырнаҫнӑ ял ҫыннисене пуйӑс кӗрлевӗ чӑрмантарма пултарни те. Ҫакна шута илмеллине палӑртрӗҫ канашлура. Аслӑ ҫул та, ҫӗнӗ вокзал та республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та вак-тӗвек ыйтусем ҫук. Аслӑ ҫул Раҫҫейӗн 11 регионӗ урлӑ тухӗ. Ӑна туса пӗтерсен Чӑваш Ене килсе ҫӳрекенсен йышӗ те, паллах, ӳсӗ.